Ben saf bir damlayım. Yolculuğum doğanın kalbinde başlar. Ve bazen bir çocuğun gülümsemesine dönüşürüm. İçtiği ilk temiz yudumda. Ama gerçek saflığa ulaşmam için bir kahraman gerekir. Nefis su arıtma cihazı. Doğadan geldiğim gibi temiz, berrak ve sağlıklı olarak geri dönerim. Her yudumda vücuduna şifa olurum. Enerjine can katarım. Çünkü ben nefis suyun içinden geçtim. Artık daha güçlü, daha güvenliyim. Unutma, su hayattır ve temiz su sağlıklı bir gelecektir. Nefis su, her damlasında hayat var. Ben gidiyorum. Ama her musluk açıldığında seni hatırlayacağım.